Siseh, atu cu hika hin kan fale chungin pakhatnak, pahnihnak, pathumnak a ngahmi kha laksawng peknak sa le kan pastor te pathum kha vun kan kai pek law zaangfah tein. Cun ka pathun zong kha hong kai ko. Siseh, cun kan chairman kha vun kan kai pek law. Cun Sia Lian. Okay. Ka hen a min ka van auh hna la le. Tu kha au tlak au hmasa la, ngakchia deuh ma ko hmasa la, upa deuh ka ti la. An van i el la sau ngai te an van el la ngakchia deuh nih an tei hna la, upa deuh nan kalter hmasa hna la an ti. Ka ca khan vei ah hika hin an min ka van auh hna la le pathumnak in ka van thok la maw. Siseh, hika hin upa deuh upa bik hi hika hin kan sia Joel Ling nih a chimhmi hna an si i hika hin pathumnak in ka van thok lai. Pathumnak hika hin a kan ngah piaktu Joseph Ngun Biak Hu. Pathumnak ṭhiamṭhiam Rachel Van Sui Par. Cun pahnihnak a kan ngah piakmi Mang Chin Sung. Cun pakhatnak a kan ngah piakmi Bawi Bik Hu. Okay, next ah kan van kal lai le level 4 hi intermediate class an si. Le hika hin pathumnak a kan ngah piakmi Van Chan. Cun hika hin pahnihnak a kan ngah piakmi Van Capeng. Cun hika hin pakhatnak a kan ngah piakmi pahnih an si le Van Za Thang le Angel Cung an si. Kan zapi te kut beng bun sawm hna usih. Cun next ah khan level 3. Level 3 pathumnak hi an tam ngai. Pathumnak le pahnihnak hi pahnih ve an si. So pathumnak ah Sabina Iangpar. Pathumnak ṭhiamṭhiam Teresa Van Ngeih Pardun. Cun pahnihnak ah Ezra Thawng Hnin Lian. Pahnihnak ṭhiamṭhiam ah John Mang Hre Lian. Cun pakhatnak ah khan Chris Siang Lian Uk Dun. Level 2, level 2 hi primary B an si. Level 2 ah pathumnak a kan ngah piakmi Marilyn Bawi Hlei Iang. Pathumnak ṭhiamṭhiam a kan ngah piakmi Sharon Veltachin. Pahnihnak a kan ngah piakmi Samuel Dawt Sang Lian. Pakhatnak a kan ngah piakmi Elazar Bawi Ceu Thang. A ka rang tuk maw? Nan professional lo ko eh. Okay. Kha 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 level 2 an si le. Level 1. Level 1 an hiang bik. Lai cacawnnak an hiang bik an si le te hika hin level 1 pathumnak a kan ngah piakmi Michael Cungnung Sang. Kan van ratpi kho lo le a nu le a chung le a lak piak kho tu ding an um la maw? A um tu ni a ra rua lo le Sunday school ah khan kan hmu lo le te. Okay, ko seh kan pek te la. Cuti si ahcun pahnihnak kan ngah piakmi James Biak Ṭha Cung. Okay, pakhatnak hi pathum man si le hika hin ka van au hna la maw? Pakhatnak Pakhatnak ah Isabella Bawi Zahnem. Pakhatnak ṭhiamṭhiam ah Anna Sui Hnem Mawi. Pakhatnak ṭhiamṭhiam ah Emmanuel Chanzalian Hmung. Okay, kha vial kha tutan lai cacawnnak ah laksawng kan hmuh piak mi an si. Nan cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei.